Umjida unemali kayingxako sisibhanxa. Umjida namsizela cause lo mlalo umenza isibhanxa. Lo mjida uyabheja but still wenza isibhanxa. Umkhupha msekude kwi-vacation temesi isibhanxa. Lo mlana yijomyamo abejola nesi sibhanxa. Lo mlana ufika kuma niphi imani imbrashithanga. Lo mlana ufika kuma vusa utywala imbethe imahla. How can you let your girl abejomyamo Zizi'bhanxa? Le athi iyakhecha iziboni Zizi'bhanxa. bamshaya ngesikina ngoba yena Zizi'bhanxa. ugela userandini umjida kodwa Zizi'bhanxa. hey Zizi'bhanxa mfana kid bayakudribla ichera kungumesi betha wena bethu keeper after sendistini yakubandisa iyakutika ucebo zapha kuma uzoshinisa ngoqhayisa ungazi nemedi yakhe emarhathini siyagibhida unana ndiyamazi personally from ekasi uvuka donsi wiva bancumela banolaine ukufuna imali kuma usithandela ibhali she's a freaky little girl kuma usithandela umatrasi uniki ityane ndala ichance mbulala kwasani don't think you safe ndiyabathatha nabafazi SAZZIE bambiza usazi straight from ekasi ngonofuna ufana nathi kunzima nomdlalela cause u-out uyamrakisa omeza bayamtshela but lo meko uyaphikisa xamatshe le espani selo mnani uyatakisa lo-out ndamsizela kwelinye icala uyandilahlisa phofu indoda izoba right kwakutheni ithemba ibhinqa matsheri angcolile tata lona ngikwazi uyifihla sumthanda ngenhliziyo njako or else uzorhayisa utitshere yakho sozityiwe napho uyabhayiza imagine kumkhuphile xa nibuya uzonthwaxisa kodwa ibrazi ziyacaca ngebhitshi zazo ziyaqhayisa ilahle ngaphakakho zamajita ayashekisa ukhole way inefet esithanda unquma iway yakhona inhle xa ingxaki ithanda ugruva I'm blooming with you lady and she's right under my covers yaziwa kanamali ugela udume ngokuvuza esibhanxa sinemali uyazidlala uyaziyuza manyani asifani cause she's leaking all my ballers kafuna ukhwela iteksi mnani ufuna ukhwela uber kodwa nothi kuma uyazize xa funa ukuza ubani mbetha njani nama ndiyazi sundibuza it's an eminent sensation knowing that we're nongulwatha I don't wanna say too much ugeli yangathwasa she be like mandini akhumbule ndifuna ukuza nqonde dem anamali yombrika steli uber thinga stress ikhona imali and uzovusa novusa umlahle kwakho soba ngathi yena uchomu uye kuthwala mnani mthandela into ewane nimbhatali ndibethe ihuva keep in mind inika lami mnandi sidumbi samahala ayilobali xa ndintsala akabusi singewaka andifani ne-o yakhe zenza clever kodwa iguba umjida unemali qha ingxako sisibhanxa lo mjida namsizela cause lo mlana umenza isibhanxa lo mjida uyabheja but still wenza isibhanxa umkhupha msekudate kwi-vacation temesi isibhanxa lo mntana yijomyamo abejola nesi sibhanxa lo mntana ufika kuma vusa utywala imbrashithanga lo mntana ufika kuma ndiphi imandi imbethe impahla how can uletha ogela bejomyamo Zizi'bhanxa Zizi'bhanxa Zizi'bhanxa